parking punya isu lah. Yang takkanlah sampai sekarang 2023 kan yang kau masih lagi mau kena gores dan menang nih kalau ada app. Selamat datang ke Ice Cream Podcast musim ketiga, episode 14 bersama saya Syazwani. Saya Kennedy. Dan Faizra. Lama tidak syuting Ice Cream Podcast. Kenapa lama? Sepatutnya bilang. Sepatutnya during 30 hour challenge tu, tapi during that time we a bit busy dengan our event and hari ni kita punya syuting podcast lah. Semalam baru rilis episode 13. So kami plan actually, macam kita dah mention juga di previous episode kita bilang next episode kami akan ada kah? Sebenarnya saya rasa ada yang episode yang 13 tu sebelum 30 hour challenge kan. Kita punya lah promote 30 hour challenge kan. Dia keluar semalam yang selepas habis event. Itulah. Jadi sekarang ni terus kita mau cakap pasal what happened, the post event punya cerita sudah. Ya. Jadi 30 hour challenge tu is actually a side pocket event to My Startup Next Sabah. 30 hour challenge full name is My Startup Bootcamp X Elevate 30 hour challenge. It's a hackathon lah. Saya actually tahu hackathon tu from a drama. Which I assume actually banyak orang tahu sudah lah apa ni hackathon. Tapi based on experience setakat ni macam banyak lah tidak tahu, mungkin kamu boleh explain apa silakan. tu hackathon mungkin tu. Boleh. So hackathon ni it's basically dalam satu macam challenge lah, okay? Dalam perspektif orang yang tidak tahu pasal coding dulu kan, it's a challenge yang di mana orang akan berkumpul dalam satu tempat, and then dalam satu tempat tu orang akan work on some solution based on problem statement yang akan dorang kena bagi. So solutions is usually it's a bit technical lah. The usual punya hackathon it's a technical punya stuff. So your MVP kan, we need to have MVP kan. During hackathon macam tu dia kena based on programming lah. So we need to have programming skills and everything. So the difference between the normal hackathon and our latest punya event tu 30 hour challenge is we focus on the idea itself lah. We didn't give the we didn't give the problem statement. We focus on the idea because we're looking for startups potentials. So kali ini kita tidak ada problem statement lah. Yeah. Kita provide orang dengan 3 kategori je. The theme is sustainable smart city. The category apa tu Miss? Kategori? Ya. Smart resource management, efficient mobility dengan urban agriculture. Kenapa ini ya? Saya tidak tahu ni. Ini kau kena tanya Kennedy yang buat ni. Kenapa ada? Okay. So during kami punya thought process kan, our discussion about macam mana mau because our goal is untuk cari new startups kan. If we didn't give them category kan, just a smart sustainable city kan, smart sustainable city, dia punya scope akan jadi besar. So the reason why we pick this the category kan, because it's tolong dorang juga. Yeah, and then dia macam it's the ongoing problems yang ada di for example Kota Kinabalu lah. Kalau kita tengok smart resource management, itu problem yang kita ada, efficient mobility, about public transportation and everything, and urban agriculture. So untuk macam build solutions towards this problem yang kita ada, but at the same time kita tidak mau limit orang kepada macam specific problem statement, and then orang boleh explore their ideas begitu. So during that time kan, during the span of the first day tu kan, selepas orang punya workshop, we also macam provide orang mentors. So during that time orang cari orang punya sendiri punya problem statement, and then mentor bantu orang lah untuk validate orang punya idea, adakah ini make sense, adakah ini macam terlampau ridiculous gitu. So during that time orang ada help, and then at the end of the event kita ada macam a few yang interesting punya solutions. So for your information, kenapa kami banyak tanya Kennedy is because Kennedy is the project manager for the 30 hour challenge. So semua dia yang come up dengan team, dia yang come up dengan
challenge kategori. Basically dia lah yang ketua. Basically tanya dia lah. Ya, jadi semua ada di sini dia sudah. Dan saya semua ambil report sama dia. Tapi, okay, dia project lead. Miss, apa sudah tahu tentang TTL challenge? Macam tidak fungsi saya di sana sebenarnya. Macam tidak fungsi sebenarnya. Banyak. Miss Fazra punya role during the 30 hour challenge pun, one of it is jadi judge to the, so kami kita ada 17 group yang participate in the 30 hour challenge. So from sebagai seorang judge yang menjudge 17, what do you think about their solutions? Macam Kennedy cakap, we're looking for startup potential kan. Jadi kita, do we find it from the 17 things ni ataupun macam mana? Adalah saya rasa yang macam ada potentials untuk dikembangkan lagi idea dia atau untuk ditest dan validate. Tapi ada juga yang mungkin sebab ini kali kita tidak problem statement yang terlampau spesifikkan, so ada cuma kategori. So participants challenges, kita panggil challenges, diorang lebih flexible in looking for problems yang they want to solve lah. So whether the problem is related to them atau it's something yang diorang sudah nampak di sekeliling and then diorang berminat dan ada cara untuk kasih solve, so that's one thing lah. So ada juga yang dia punya ideas, dia punya solutions tu if kena refine lagi sikit, berpeluang lagi untuk di orang bilang untuk bukan pergi jauh lah, untuk kau test betul-betul lah. Sebab ini cuma baru idea punya stage kan. Jadi kalau diorang berminat untuk kasih explore lagi this idea whether or not the solution can work, it's something for them to explore sendirilah. Tapi ada juga yang mungkin terlalu ambitious. Saya rasa mungkin terlalu ambitious ya. Tapi I think overall it's a good experience for them. Saya kan first time dalam saham ni, saya tidak pengalaman participate in hackathon pun as a participant ke, as a organizer ke, ataupun just turun tengok ke, tak pernah. Ini first time. Jadi based on Miss ada cerita juga kan masa Miss organize bio hackathon. Yang tu Miss provide problem statement. Ya. Tapi most of the teams macam dorang bertumpu dekat satu problem statement. Betul. So yang sebelum ni punya hackathon, dia similar theme, tema yang hampir sama, tapi yang itu kita provide 6 problem statements. So dia ada yang berkaitan dengan transport juga, ada yang berkaitan dengan disaster recovery, yang lain-lain saya tidak berapa ingat lah. Tapi disebabkan it's very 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 specific, jadi dia macam ada 15 team juga kat time tu yang ikut tu hackathon. Dia punya solution hampir sama. So dia macam lama kelamaan kan kau jadi macam kau boleh agak sudah apa yang orang cuba mau buat. At least kalau dengan yang ada kategori ni ada lebih ruang untuk orang berfikir lah sebenarnya. Yang saya nampak pun macam kita bagi orang kebebasan flexibility untuk come up. Mungkin orang ada experience sendiri dengan problem yang orang mau come up dengan solution orang sendiri ke macam mana kah. So untuk 30 hour challenge ni kita ada 2 awards yang kita as the organizer. The first one is Startup Potential Award dan the second one is Technical Solution Award. Startup Potential Award ni kena menang oleh Green Pulse nama tim saya tidak ingat, tapi dia punya nama project Green Pulse kah? Green Pulse. Dari tim Chris Angel. Green Pulse pasal apa sih? Dia pasal utility reward punya utility reward punya solution. So basically macam because we are already paying bil elektrik, bil air, bil telefon every month. So diorang cuma macam on top of itu kau bayar every month, you will be able to collect some points begitu, and then the points then can be converted into macam kalau kau mau redeem di kedai-kedai lah,
any kedai pun boleh, any merchants, Watson kah, Guardian kah, Beelife kah, begitu. So the reason dia menang, saya rasa it's because benda tu there's nothing much yang kau perlu buat pun, sebab memang kau punya potential customers tu ada 3 juta di Malaysia. Sebab semua orang bayar bil, hampir semua orang bayar bil kan. So just kau integrate ataupun collaborate with the utility companies untuk provide itu points. So memang orang tu sudah bayar pun. So instead of kau bayar monthly tiada apa-apa kan. So then you can probably just collect points at the same time. It's memang something you have to do every month pun, and then pergi redeem when you have enough points. So daripada segi business potential macam ada, begitu. Tapi yalah, you have to explore more and see whether this one can really work or not lah in real life. Yang macam lagi achievable yang macam. Bukan saya rasa lah itu. Jadi semua rasa ya. mungkin. Kau Kennedy, kau ada tengok semua dorang punya presentation, dorang punya pitching, tak kau rasa ada lagi grup yang kau rasa macam macam ni lagi bagus. Ni lagi bagus ni. Tapi yang menang lain, adakah? Kalau saya pula ada satu yang saya rasa interesting, satu grup ni. Dia punya idea is about recycling. And then basically you have the, what do we call this? Macam they help the recycling centers untuk bring apalah what do we call it? Customers gitu. Saya rasa yang itu yang So ada macam ada 2-3 juga yang buat recycling punya kan. Ya, saya actually pun ada berminat dengan satu grup ni. Saya rasa dorang buat pasal yang dorang waste management. Sebab masa saya tidak dengar semua lah, tapi saya ada dengar tim dia punya tu, and macam saya rasa potentially untuk macam kena proceed macam untuk dibuat bang macam tu. Sebab actually issue yang dia bring tu exist in the community. Jadi dorang macam tolong lah untuk accelerate the waste management macam tu. And selain daripada tu, dorang tambah lah macam additional features dalam dorang punya product apps tu, macam boleh dapat point kalau collab dengan certain brand macam tu. So saya rasa macam menarik jugalah idea tu. Tapi saya tidak dengar semua lah. Ini yang dia bilang kau kasih masuk dalam satu tong, and then lepas tu dia akan kasih separate ikut dia punya kah? Bukan. Ada yang dia bilang boleh collab dengan big brands macam Nike, T-Life itu kah? Okay. Tapi ya, yang surprisingly waste management dengan recycling pun ada recycle pun ada banyak juga kan. Yang saya cakap ni yang dia bilang kau masuk satu tempat saja, and then dia akan tolong kau kasih separate. Sebab kan if you realize, saya tidak tahu kalau kamu realize ke tidak lah, if you go to shopping malls, pergi mana-mana shops dalam malls kan, and then ada certain kedai yang dia kasih ada tempat recycle, dia bilang kan, yang you kertas-kertas, plastik-plastik, and then yang lain-lain di sini kan. But kalau kau tengok di dalam kan, sebenarnya kan satu tong je pun dia. Kalau kamu pergi this weekend kan, pergi malls kan, coba kamu tengok. Dia ada 3 tempat mau buang. Tapi bila kamu tengok di dalam, is actually jatuh di dalam satu tempat yang sama juga. So saya tidak tahu apa point dia lah. Kalau betul-betul ada kalau betul-betul orang buat yang proper tempat yang berbeza, dan ada dia punya bin yang berbeza, so dan incorporate dengan yang idea tadi pun, yang itu pun mungkin work juga. Tapi as of now, kalau di sini saya tidak tahu lah di Semenanjung ke apa kan, tapi kalau di KK memang most of the tempat yang saya pergi yang ada provide tempat actually sebenarnya satu bin je. Dan apalah point dia ni gitulah. Jadi setiap lubang tu dia ada plastik, yang plastik dia ada macam boleh asing lah. Faham tak? 3 lubang kan?
Macam ni satu plastik, ni satu plastik, ni satu plastik, tapi semua tu dalam one bin. Gitu. Mungkin kau kena tengok lagi sampai saya nampaknya memang satu saja. Begini Mana ni dia? saya. Ya. Semua tong sampah. Tapi ada lagi satu, kalau kamu cakap pasal yang very very practical, at least di KK lah, paling practical saya rasa kalau ada benda ni besok semua orang terus akan apalah, it's the parking punya issue lah. Yang takkanlah sampai sekarang 2023 kan yang kau masih lagi mau kena gores dan menang ni kalau ada app. Tinggal pay je. Tinggal pay saja ni. Saya rasa senangnya hidup tu kau just provide, saya tidak adalah solution yang dorang propose hari tu kan. Macam kau just letak kau punya plate number whatever and then bayar ikut timing brother, settle. So in terms of practicality saya rasa ada sudah. Target macam customers memang ada, saya tinggal mau download tu app je lagi kalau ada kan. Tapi itulah soalan dia kan. Siapa yang kenapa masih belum ada sistem tu. Sampai sekarang kita masih lagi menggores. Ya, macam mana kalau habis? Lepas tu kena saman dan gitu. Jangan hackathon. Lepas tu come up dengan so There's another team yang interesting juga dia punya solution. Dia basically macam untuk cleaning punya barang-barang tu kan, yang macam refill, let's say macam detergent, benda-benda tu kan. So basically dia macam provide platform untuk macam in case you want to refill macam let's say detergent kan, usually kita akan beli macam satu botol tu kan yang besar tu, and then kalau kita mau refill kan kadang-kadang harga dia lebih kurang je dengan beli botol tu. Terus bos kita beli je botol tu kan lagi. So dia punya idea is dia mau kasih macam just refill je the liquid begitu. So the bottle you keep lah gitu. So daripada sana dia boleh kasi kurang lah macam plastic usage untuk packaging. So dia orang plan untuk macam I think it's a moving kiosk dia kan, moving kiosk itu orang ada apa. So anytime macam if you kalau kau habis sudah kau punya apa, orang akan dapat tahu, and then orang akan boleh apalah, kau boleh reorder gitu, and then orang akan datang kepada. So in terms of practicality dia punya costing memang a bit tinggi juga. Maybe, tapi saya rasa yang itu kau kena compete dengan existing brands yang memang ada setengah brands pun yang memang sudah provide refill pun. If you just go to supermarket. So kalau saya pun saya beli yang refill juga di supermarket. So yang kalau yang begitu punya idea interesting juga can work. Tapi saya rasa dia kena ada dia punya own brand sendiri kali lah. Sekali dengan brand. So ada orang dia loyals to some certain brands kan, dia mau juga beli tu kan, gitu. So kalau orang just jual the refill without any brands, mungkin sedikit susah untuk inilah untuk penetrate the market juga. But ada lagi satu yang saya rasa menarik. Dia apa sudah nama dia punya idea tu tapi dia macam jual kotak yang ada 3, ada seaweed, and then ada ikan, and then di bawah tu saya tidak ingat apa. So tapi dia jual dia bilang box tu dia boleh simpan di apartment, di small tempat pun kau boleh buat juga. And dia cakap sebab dia punya isu adalah tidak cukup seaweed dan tidak cukup ikan kerapu. Begitulah saya rasakan. So dia mau provide macam make it more easier to what is the word untuk ternak ikan. Menternak ikan dengan yang tanam tu seaweed kan. Sebenarnya dia bilang dia sudah boleh memang buat di laut pun. Tapi untuk yang di bandar yang ada berminat juga membuat benda ni, tiada tempat. So ini macam dia menggunakan ruang yang ada lah. Mulanya saya rasa macam yang macam mana dia boleh solve tidak cukup supply semua tu. Tapi bila dia cakap setiap kali satu yang kecil tu dia boleh provide sampai berapa 1 kilo seaweed ke apa tu. Saya rasa 1 kilo tu 1 kilo ke berapa kilo tu. Macam apa tu nama dia? Macam menarik jugalah. So kalau dia bilang saya ingatkan itu untuk own consumption saja kalau yang kecil tu kan. Dan the price tag yang dia bagi untuk itu box agak mahal. Tapi kalau dia bilang boleh jual balik dan dia sendiri mungkin boleh cover balik dalam masa beberapa bulan sajalah. Itu pun saya rasa menarik juga sebenarnya.
dari segi startup potential. Dari segi startup potential ya. Ini pun dari experience orang sendiri kan. Satu lagi award kita tuh yang technical solution award, best technical solution award. Yang ini menang 3SIS dengan orang punya Job Garden. ya, Dia Job punya Garden. project. Actually kan masa saya tengok technical solution award ni kan, dulu kan kita kan kru yang jalan-jalan yang macam assist, bukan macam jaga dia orang during orang tengah fikir-fikir solution tu kan. Actually I was expecting kan macam ada apa tu prototype dorang kan ada yang IoT. Because di drama saja begitu. Kau mengharap macam drama apa nih kan? Iya kan first time kan, before ni kan tengok di drama aja. Jadi first time organize hackathon lagi macam nak sabar macam solution dorang ada yang macam sambung-sambung ini, ada yang letak sensor begini-begini, macam semua tes sudah kalau ada. Jadi macam kurang sikit masa tu. Jadi dari segi teknikal saya idea dorang semua menarik, tapi dari segi teknikal in my opinion saya rasa macam kurang sikit lah overall, macam tidak banyak yang ada banyak best technical solution because mostly group guna orang punya solution semua guna Figma. Even during presentation pun boleh nampak semua akan show Figma punya yang apps. prototype punya. Ya. Mungkin sebab before 30 hour challenge to start kita ada provide workshop Figma workshop dengan design thinking workshop lah, tapi actually Figma workshop ni kami provide untuk bantu yang non technical punya orang lah, supaya orang pun mungkin orang ada idea bagus tapi don't know how to put in a prototype punya kan, so we provide them Figma workshop. So yang dari hari itu technical solution tu tidak oke juga, mungkin kenapa macam mana? Kerasa macam mana? So Orang punya technical solution. Technical solutions tu untuk yang during apa tu, yang kita assist dorang tu kan, yang jaga-jaga dorang tu. Jadi memang dorang work on itu apa, dorang punya IT solutions tu, and then memang dia working, and then sampai ada satu masa tu kan dia tanya-tanya lagi mana kami boleh solder untuk apa, untuk buat kami punya apa ni benda IoT itu. So I think the group during the pitch kan, dorang pun masih contemplating dia macam mau showcase dorang punya apakah prototype ataupun just apa, and then in the end dorang bawa juga prototype dorang pergi depan dengan sekali dengan garden tu kan, dengan pun dorang punya sensors and everything, and at the end dorang team yang paling technical lagi daripada all the participants. Dorang kayak gimana tu? Ya, itulah tu. Jom garden. Dia lah Jom Garden. Yang sekali dia bawa dengan macam pasu lah something gitu. Kenapa saya tiada tentu? So kiranya satu grup tu je lah yang ada yang lain dia punya. Satu grup tu yang saya rasa yang obvious, yang ada dia punya prototype lah. Yang lain mostly memang prototype Figma saja orang tunjuk. So maybe something yang kita boleh consider lah kan, maybe janganlah ajar Figma. Sebab hackathon sebelum ni ada banyak juga lah, ada 2-3 yang team yang memang cuba buat dia orang punya solution masa hackathon tu. Ni kita ajar dia orang Figma, mungkin dia orang pun terasa macam Figma aja lah, macam senang pula dia bilang gitu. Tapi itu pun kalau bila guna Figma pun kan, kau nampak juga ada juga tim yang tidak tidur. Untuk menyelesaikan tu apa, mengkasih siap dia orang punya prototype. Sebab ada yang daripada challenges kita tu kan, dia first time pakai Figma. During kita bagi dorang punya workshop tu kan, dorang first time memang tidak pernah pakai macam any tools yang macam untuk prototyping. So daripada itu saya rasa dorang ambil masalah untuk macam belajar sendiri, explore sendiri. Jadi sebagai project manager, how do you feel lepas habis sudah ni? Bagi saya sangat happy sebab banyak participants and our challenges lain datang kepada saya kan directly bagi tahu macam thank you untuk organizing this event, banyak valuable information and knowledge yang dorang gain throughout the event yang kita manage this time. And bagi saya as a macam the organizer kan, the project manager, saya rasa sangat macam terharu lah, people macam personally datang untuk bagi tahu yang dorang enjoy the experience. And ada yang datang daripada Semenanjung, they all the way from Semenanjung fly pergi Sabah untuk experience this event. And bagi saya it's a macam big dedication daripada dorang kan untuk datang all the way from Semenanjung pergi sini.
And then during that time everyone daripada kita punya challenges cakap yang have fun. Okay, and then during that time biarpun tidak cukup tidur, okay, tidak cukup tidur boleh nampak lah itu yang kucing ada yang begini-gini, ada yang tidur tentu. Overall it's a good experience. Dari Miss kan banyak sudah organize hackathon ini. Yalah tu. Ya, mau cakap tahun depan ada lagi. Awal tahun. Tapi ini bukan di KK pula, di KL. Terbang. Kita akan terbang ke KL. Siapa yang mau jumpa jumpa kami. Macam perasa ada lah. Hackathon ni yang kali ni yang next time di KL. Boleh siapa yang mau try lagi rasa hackathon yang daripada Semenanjung tu, itu pun kita ada promote juga kan untuk dorang join lagi yang itu. Kita berehat sekejap, kembali lepas ni. Okay, kembali lagi ke Ice Cream Podcast. Tadi kita sudah cerita-cerita tentang kita punya event 30 Hour Challenge. Next, macam biasa kita akan cakap juga lah, kita akan tag company. Jadi kita akan bukan cakap lah, discuss tentang recent tech articles, tech news. Yes. So kita punya kawan ni, si Kennedy, dia yang bagi tahu. Dia ada bukan jumpa lah. Apa tu Kennedy? Kau punya artikel tentang OpenAI? Yep. So baru-baru ni we all know, okay, yang ChatGPT ni kan memang one of the things. Boleh makan? Yes, boleh makan. Okay. So kita tahu yang ChatGPT ni is macam everyone pakai lah kan sekarang. So what are the new things yang dorang yang baru daripada dorang, yang recently selain daripada GPT Plus, GPT-4, ChatGPT-4 sorry. So the new stuff yang datang yang dorang introduce is GPTs. So what is GPTs? GPTs? Yes, GPTs. So sebelum ni ChatGPT, and then yang paling latest ni is GPTs. So GPT ni kan perbezaan dia dengan normal punya ChatGPT is kita boleh instruct dia, okay, kita boleh bagi dia database, not database lah, macam information, and kita boleh kasih bagi tahu dia macam mana dia patut response macam tu. So for example kan this GPT, okay, we call this one GPT kan is one app, and then this one GPT ni kan dia akan different instruction and then different information yang kau boleh feed in kepada dia lah. So for example kan kita mau this ChatGPT untuk act as terminal, Unix punya terminal. So kita bagi dia instruction, okay, kalau saya reply macam ni, kau pretend as a Unix punya terminal begitu. Okay, maybe untuk orang mau test kah, cuba sebelum dia pergi betul-betul punya Unix punya environment kan, mungkin dia tidak access. So dia terus boleh tulis benda-benda yang untuk macam Linux gitu kan. And then dia boleh experience tu tanpa install apa-apa gitu. So ChatGPT kah atau yang GPTs ya, this is GPTs ya. So GPT ni kan dia ada banyak, dia ada market dia kan. So banyak orang kau boleh create kau punya sendiri punya GPT, and then orang boleh try gitu. So yang popular macam data analytics punya ChatGPT. So you feed in information and then dia boleh analyze untuk kau. Dia boleh bagi visual and everything gitu tanpa perlu macam kalau macam usually without this kan you need to macam sendiri build the charts everything kan. So this time dia boleh analyze untuk kau. You just need to give them the instruction and then apa yang perlu lah, the data itself lah. So talking about GPT ni kan, one of dia punya core problem lah kan, ataupun concern lah kan, sebagai user kan, is about kita punya security and kita punya data lah. So let's say lah kan, data analytics, we feed in information macam ni kan, sangat risky. I mean, dorang dapat the information untuk train dorang punya model lah. It's gonna get better dengan orang punya data. But at the same time, if we feed in macam, let's say lah kan, we use this GPT untuk company punya usage kan. If we feed in the data daripada kita punya sendiri, macam mana? Data protection. Yeah. Jadi kan GPT ni dengan
ChatGPT. Hmm. Dia punya data protection tidak sama. Saya rasa sama aja lebih kurang. Maksudnya ChatGPT pun lah. Cuma perbezaan dia adalah GPT ini kan you can fit. Previously susah kan mau tambah information dalamnya. So maybe kan, okay lah, saya bagi satu example lagi, another example. Maybe kita boleh fit in about kau punya kau mau another personal punya assistance lah kan. Okay. Maybe you can fit in your own information about you. Macam saya kan, okay, saya Kennedy, and then about saya punya hari jadi, everything saya boleh fit in kepada di GPT, okay. And then once saya perlu pertolongan daripada GPT ni kan, saya beritahu je dia, maybe saya mau write in pasal saya punya invitation untuk mau invite orang pergi saya punya birthday kan. So saya perlu specify saya punya birthday, everything. Mungkin saya boleh specify siapa kawan-kawan saya di situ. So dia automatically boleh generate tu kan tanpa saya fit in their information lagi. So it's a bit risky lah untuk macam kita fit in kita punya data kan tanpa macam fikir panjang. Betul. So itu buat GPT lah. Betul lah. But at the same time, it's a very good very good technology. It's very good technology, tapi saya tidak rasa if let's say kau punya concern is pasal security kan. About feeding them with data. It's not just OpenAI yang terima kita punya data. To be honest, even if you use Google products pun kan, because once kita sudah guna satu, then you tend to use a lot more kan. So you started with the email saja, and then bila dorang provide email, okay, itu je satu. And then you provide them, and then bila dorang offer Google Drive, and then you store your your documents di dalam, bla bla, okay fine. And then lepas tu they provide lagi photo gallery, and then you provide them with your photo, bla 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 semua. So they actually use that kan untuk train diorang punya model tau, untuk diorang punya AI, so they become better and better. It's the same thing with OpenAI lah. So mana-mana pun kan sebenarnya apa-apa saja teknologi produk yang kau gunakan, the question is about the data protection itself lah. How safe can your data be kalau kau simpan, and how much can you share, and how much can you share about your data, about yourself dalam semua platform yang kau pergi. It's not limited to just ChatGPT. I don't think Google lah, Facebook lah, because some people actually like to share a lot more information dalam Facebook, semua dalam social media. So every time kau share about kau punya stuff, apa benda semua, so it's for them. That's why they offer stuff for free tau. It's not actually for free, you are actually giving them your data. So they use your data semua untuk to make diorang punya AI lagi smart. And then they know more about you, they understand more, they understand better. So then in kalau dalam Facebook ke apakah, dalam social media, then they use your own data so that they can provide you with information that they know that you definitely like. Kan kalau macam itu yang social media, that one is already proven. Saya rasa semua orang pun realize. Tapi kalau kau go back to ChatGPT, that's the thing lah. The one thing that I don't I think yang I still don't understand is I provide them with for them to be able to give me accurate information. Like if let's say saya bilang, help me write a letter to this person, blah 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 blah. The letter should be about blah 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 blah. So I need to be able to provide as much information as possible for the ChatGPT untuk kasih tulis saya surat kan. So they have that surat, they have that information sudah. A few months later, if I go back to the same chat, kalau saya tidak delete, they still can remember the information. So my question is it the data, is it only for me, or will it be used for other people juga to access? Contoh, if let's say saya bilang tulis surat kepada si Elevate pasal ini kan, if let's say si Kennedy few months later pun also want to tulis surat to Elevate, mungkin masa
mungkin dia tidak tahu siapa CEO of Elevate for example, but because previously I already say the name of the CEO in my can it be used for other people juga, macam to help other people to provide to list more accurate letter. I don't know. So how safe is safe lah begitu. Mungkin kita boleh try. Yeah, I don't know. Sebab sekarang kalau ChatGPT yang free kan dia ada dia cakap dia punya information is up to date until 21. I don't know kalau sudah kena update lah. But obviously even with outdated data pun yang sampai 21 sahaja, you can see if you've been using ChatGPT for a few months, you can see ada improvement. Kan ada improvement daripada orang punya intelligence. Kan dulu begini, but they can provide you with more accurate results this time around because they've been feeding with millions of, if not billions of data from around the world. So kesimpulan dia, jangan guna lah. Itulah dia, macam istilah how safe is safe kan sebab kan saya pun rajin guna ChatGPT lah. Cik rajin mengaku. Guna company punya information. Bukanlah selalu guna. Jadi kan macam kadang-kadang saya question jugalah, macam tertanya-tanya, selamat kan ya saya provide orang information begini, tapi biarpun dorang mungkin akan bagi tahu awal-awal yang kami akan guna data bla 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 ni untuk begini-gini, saya rasa saya masih akan guna. Sebab kan saya macam okay guna lah, bahaya kan tu? bukan not a company punya. Habis lah. Personal use gitu. That's the thing, right? ChatGPT ni dia memang kena buat untuk end user sudah. Tapi even if you want to use this yang untuk get the most out of it kan, you need to know how to use it. Gitu. So, itu macam ada ajar Syazwani macam mana mau guna untuk meringankan kerja dia yang macam sebetulnya ambil masa yang lama tapi 5 minit boleh siap. Share sikit. Actually, the way I use ChatGPT before this is I ask for first reference, macam example dulu yang I can follow. Sebab kalau malas mau cari, kalau di Google kan mau cari satu-satu, mau baca satu-satu. So kalau saya guna ChatGPT, I will ask for example dulu. Maksudnya I will ask for format. Oh, okay. Gitu. Okay. Then I just fill in apa-apa information yang saya mau buat lah. Berkat ajaran bos saya lah, jadi bos saya yang encourage saya sebenarnya. Dia pas dia. Ya apa? Tidaklah, sebenarnya kan buat press release kan mungkin 1 jam 2 jam lah ataupun 3 jam lah kalau sebelum ada kewujudan ChatGPT. You need to know about the event first, bla bla bla, apa information, then you need to get the quote from orang yang kau mau quote, for example, bla bla bla, and then lepas tu kau kena take some time untuk duduk dan tulis lagi begitu kan, macam kadang-kadang macam mana mau tulis ni macam gitu kan. So you will actually need to spend time on the writing part lah. But macam so itu 2-3 hours lah, atau let's say half day punya work because you have to do research and then write kan. Tapi if you go to ChatGPT, you just provide them the information that you have. Okay, for example, I need to write a press statement about the event that I'm organizing. So I'm from blah blah blah. The event is called blah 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 on this date da da da. The purpose of this event is blah blah blah. And then provide some, and then ask ChatGPT to also maybe include some insightful quotes daripada the founder or whatever. Founder is called this and tada, habis. So dia akan terus kasih tolong kau write the press release. Then 5 minit siap. You probably will need to adjust a little bit, and then you can copy paste and then go to Google Docs and then PDF send begitu. Jadi even if you want to use, you must know how to adjust or modify the apalah kan. Kalau kau copy paste straight away susah juga, especially kalau coding. Especially coding because kan ChatGPT
okay lah kan, kita macam puji ChatGPT, dia reduce my work, bla bla bla, dia apa semua dia. Tapi kalau coding tu kau masih boleh nampak juga lah. Kau masih boleh nampak. Ya. Sebab saya pun memang guna, malas sudah saya mau type kan, pergi Stack Overflow and whatever. So, for me to kasih cepat lagi the process, saya pergi juga ChatGPT. Then you can see sometimes the solutions yang dia bagi, memang you can see from at one glance pun, ini tidak akan work. Apa gitu? Ya. Betul. Jadi orang yang beginner, betul-betul beginner, dia akan copy paste thinking that it's actually the best solution, settle sudah, sekali tengok tidak work. Oh ya. It happen a lot. Kalau coding punya lah. Just like Miss cakap tadi lah, I think previously di kita punya episode sebelum ini saya dah mention juga kalau macam untuk just kalau kau tidak faham macam coding kan, if you don't know about the codes gitu kan, if you are beginner and then kau terus percaya je ChatGPT 100% kan memang akan salah. So you need to know dulu apa yang kau perlu buat, and then just ask ChatGPT untuk tolong kau do the yang mandiannya atas lah. Kalau macam saya kan, kalau maybe saya perlu repeat this same code macam gitu kan, and then different format, maybe nama-nama lah everything kan. So itu certain action yang saya sangat malas membuat. So maybe saya buat satu kolom kan, this column ada different data bla bla bla. So saya pun malas mau buat. Saya just I want you to do this for me, bla bla bla. Okay, so benda yang sangat simple yang malas mau buat dan banyak pakai masa begitu. So better just tanya ChatGPT lah. And one thing about ChatGPT yang paling interesting is about macam syntax code. Kadang-kadang kan syntax code, certain syntax kan I don't really understand actually. So I directly ask her. So if you look di macam Stack Overflow, di Stack Overflow kan about the syntax gitu kan, sometimes if you ask kan orang di Stack Overflow ni kan pandai marah. So dia rasa macam yang ini soalan macam yang tidak patut kau tanya begitulah. Terus saya pun kadang-kadang mau tanya di Stack Overflow pun risau juga. So kena flame terus. Tapi saya pun guna Stack Overflow. ChatGPT kadang-kadang untuk macam syntax error, malas berfikir kan, copy paste kau cuba kau ChatGPT kau kasih tahu saya apa yang syntax errornya, begitulah. Itu boleh lah. Oh iya. Ya. Tapi kan kalau coding kan, kalau macam orang coders, programmers dorang minta ChatGPT, terus ChatGPT provide coding punya solution kan memang work. Oh tidak. Iya. Memang tidak. Dia kan coding, dia bukannya macam yang writing macam essay. Kena check lagi. ChatGPT works better if you ask if you ask GPT to write text, not write code, kurang sikit. Dia punya pelik-pelik sikit. Kadang-kadang and again dia punya what do we call this model pun, dia punya database pun tidak paling latest kan. Sometimes the new packages kan ataupun the new libraries kan dorang update dia punya dia punya version tu kan yang lama terlampau jauh sudah. So dia punya code yang dia provide tu kan maybe akan work di previous punya version sebelum ni. Tapi untuk yang version yang paling latest dia tidak akan work. Tapi if you want to go back to your original concern, whether safe atau tidak, it's something sama lah. I think this one we used to talk about data privacy and things like that when mula-mula Facebook semua keluar dulu kan. Tapi at the end of the day, even TikTok pun I refuse to use TikTok in the beginning sebab ada banyak not scandal lah tapi macam cerita pasal the platform, the company yang ada concern about privacy issues. So saya macam tahan diri saya untuk tidak guna TikTok. Paling latest lah tu for quite some time sebelum saya terpaksa guna TikTok gitu. Sama juga macam Facebook. Facebook awal dulu guna tapi jarang guna dan saya kasih limit penggunaannya because of the same thing. But at the end of the day, in this apa sekarang punya apa kan, impossible untuk tidak guna lah. And then you just have to be, I think you just have to be okay with it, and if you're not okay with it, the only way is to not use. So tapi itulah I don't know, kau punya concern tu, then we'll have to wait and see lah. I think macam
you concerned about the privacy punya stuff, then just don't use them. Tapi at the same time, providing ChatGPT with macam the correct context untuk benda yang you want the GPT to work with kan, I think it's the best lah. Kalau macam if you give dia ChatGPT vague punya information, context gitu kan, I don't think you'll get the best experience out of the ChatGPT. Same juga macam the other privacy concerns macam social media, TikTok and everything. If you provide them the correct macam maybe your behavior gitu and everything, maybe they can do macam better in recommending you the videos yang lagi related, Better experience. lagi macam related to your macam interest and everything lah. Selain daripada tu ada yang sikit lah saya mau cakap pasal dia punya CEO kena CEO kena Actually semua yang first tadi tu semua kan dah tahu nak belajar pasal China kan. Tapi anyway, I think ini mungkin tidak banyak daripada saya lah, mungkin banyak daripada kamu, saya tidak tahu. Tapi yang macam mana, sebab OpenAI is a company yang tengah seksi sekarang. So it's actually about time sejatuh for them to have a change in management, to have a change in leadership. But the surprise move tu saya rasa it wasn't plan lah rasanya kan. Yang the CEO tu Sam Altman, macam mana mau sebut namanya, kena kasih out sebagai CEO, but then it wasn't planned because in the span of days sejak macam 3 hari selepas tu terus dia masuk balik sebagai CEO. So selepas the GPT kena release ni kan, and after few days after that terus dia kena apa? Ya, itulah tu. Sangat macam pelik sebab dia baru just introduce new feature gitu. So then tiba-tiba dia kena apa? Kena fire. I think the reason of itu bot punya reason is because dia sebagai CEO dia kurang communicate with the bot kah. And then I think he went around and then cakap introduce pasal the features yang diorang build, what are the plans for next year. Maybe for the bot macam kau ni pergi conference sana, conference sini, meeting sana, apa semua talk sana, kau cakap did, but we also don't know what are the plans for next year. So maybe itu, saya rasa maybe itu. Tapi from dia punya perspektif as CEO, I think he did that because he wants to kasih naik lagi interest for OpenAI in terms of investment bah. So the more news yang dia boleh share in public pasal the direction of the company, what are the plans, apa lagi features baru yang diorang boleh offer, the technology baru yang diorang sudah kasih keluar, the more investors yang will be interested and keen to invest. Begitulah. So it's a strategic move by him as CEO, I think. Tapi itulah, saya tidak tahu apa yang buat dia fikir lah masa itu. And then as the founder itself kan, OpenAI, dia sebagai founder and also the CEO untuk dia punya, kira macam ChatGPT ni dia punya anak lah. Dia work on berapa lama sudah daripada orang non-profit punya organization, and then pergi kepada for-profit, and then apa perasaannya kalau macam daripada perspektif Miss lah sebagai one of the founder. Saya kena interview. Okay. Kalau macam ini senario saja lah. Senario. Paling sejauh-jauh. Macam you work on for so long for this company kan, berapa lama sudah you work on, banyak sudah usaha you bagi kepada this company, and then suddenly right after you introduce new feature after you introduce new feature, everyone macam berkumpul macam new feature daripada OpenAI, very interesting, GPT, semua pun okay, this is the feature and everything kan, and then after few days terus dia tiba-tiba okay, you're fired. So what would you do? Kalau saya dalam si Sam punya shoes kah apa in general? Interesting. Because Miss the founder kan, maybe boleh relate Founder sedikit. of Elevate Academy. Okay, yalah tu. Kalau saya jadi dia kan, sebab bila dia kena fire tu, dia terus straight away went to Microsoft and then did some discussion, and it wasn't very difficult for him to get Microsoft to say okay, you can join us
you can bring your team members yang want to follow you, and then you can set up a new division or whatever will be in 100% support for whatever you want to do in terms of AI punya ni. It's not very difficult for him to do that. Dan dia pun memang sebenarnya straight away the first step yang dia buat adalah dia pergi buat begitu kan. Kalau saya jadi dia, I would probably do the same thing, because at this point of time I'm the hot stuff bah. Everyone looks up to me begitu kan. So everything that I say will ada authority. People will just follow me. So I would do the same. I would do exactly the same. But for him to kena out dari begitu saja, I think it's something yang saya rasa dia sudah expect. Anytime, sebab orang semua mau tempat dia. Tapi untuk kena kasih keluar daripada company yang dia build tu, ada mungkin terasa sikit lah. Mau sedih sikit lah. Sedih sikit. Baru dia introduce dia punya new features. Personally saya akan, kalau saya lah kan, jadi saya akan rasa macam wah, Block off. Tiba-tiba banget, tiba-tiba. Tahun you work on this, everyone using. I think OpenAI kan is one of the AI punya companies yang profitable kan. I don't think it's profitable. Maybe revenue generating, but I don't think they're profitable. Dia macam apa lah? They have One of revenues. the highest kan. Maybe. Yeah. Tapi kalau kamu tengok balik sejarah OpenAI ni pun, the original founders pun is Sam, and then the guy yang try kasih keluar dia sebagai fire dia sebagai CEO, one of the board members juga, and also Elon Musk. Yeah, Elon Musk. So, kau tidak tahu? Elon Musk. So Elon Musk ada disagreement with Sam, bla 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 apa semua, and then he backed out and then keluar begitu saja. So apa perasaan dia sebagai orang, dia actually yang the one of the original founders for OpenAI yang terpaksa kasih anu juga. Tapi recovery dia sangat cepat kan? Recovery dia siapa? Sam. Ya. Sebab itu siap. Dia hot stuff sekarang. Hot stuff used to be Elon Musk. Everything yang dia buat semua macam semua orang mau. Everything yang dia cakap dalam Twitter now X, semua orang akan follow. Apa yang dia cakap pun Bitcoin naik turun sebab dia aja cryptocurrency kan. But now I think the hot guy is actually Sam Altman. Yes, in the tech world. Yeah. So apa yang itulah saya bilang, when you become somebody yang memang very difficult for untuk kasih apa sudah, everything you say will become authority. People will look up to you. So bila dia kena out jadi daripada jadi CEO tu, pub saja kan. Sebab if let's say dia pergi Microsoft ada full backing dia untuk dia buat another company yang akan lawan OpenAI, bye. Kan? Tu je tu. Tadi pagi saya dengar si Miss Faizra dengan si Kennedy cakap pasal GX Bank. Ya, from apa? Grab. Yes, from Grab. Ya, yang baru kena open to all Malaysians. Kemarin. So GX Bank ni dia digital bank. It's the first digital bank in Malaysia. Bank negara saya rasa tahun lepas kata dia ada bagi dia ada luluskan 5 digital bank lesson kepada 5 companies lah. So one of it is ini GX Bank. So I don't know what happened to the other 4, mungkin belum ready lagi. Tapi according to them, GX Bank is the first like proper digital bank in Malaysia. Sebelum ni saya rasa diorang release in September, used by internal staff and then selected members of the public, and then baru kemarin yang memang open to all Malaysians. So semalam tu saya actually berfikir, saya mau try ke tidak? Sebab apa beza dia dengan, saya masih belum nampak sebenarnya apa beza dia dengan existing banks yang saya ada. Dia bilang digital. So saya punya bank pun memang saya boleh conduct most of the things yang saya mau buat daripada saya punya phone saja sudah. So apa yang kelebihan yang GX Bank ni ada untuk saya guna gitulah. Saya tidak tahu pendapat kamu. Apa pendapat kamu pasal? Itulah saya tanya Kennedy tadi. Dia first digital bank kan. Terus saya tanya dia, kita sekarang bukan digital kan? Bank yang kita guna sekarang bukan digital kan? Sudah saya tanya dia tadi. So saya actually tak boleh differentiate apa dalam punya features yang membezakan orang dengan existing bank. Mungkin dari segi physical office
Yeah, so they definitely don't have macam branches yang you have to go to. Dan saya okay lah. Yang saya nampak untuk kau sign up new account is very easy. You just sign up, and then for you to validate is by transferring certain amounts, berapa ringgit entah, daripada your existing bank, your own name, ke dalam digital bank ni, yang kau punya GX Bank ni. That's how they validate. So kalau macam traditional bank, they will require your IC lah, the KYC punya ni lah, verification kan. Tapi yang ini, you just have to transfer certain amount, initial amount, daripada your existing bank to ini app. So then you'll have a saving account. Another feature, I think another perks yang orang offer is if you use orang punya debit card, you enjoy some interest lah, begitu, something like that. Tapi my question is, why do I have to use you if I'm already happy with my not one bank, 2-3 banks that yang saya guna pun. So selain daripada just to earn interest. Itu satu. Dan kedua, I was actually hoping kalau for digital bank ni is to solve certain issues, because setiap produk, like I say, you must have a problem that you are trying to solve, that you want to solve. So what is this digital bank trying to solve actually? Is it the unbanked community? If that's the intention, then good. But if the first step of verification is to transfer certain amount from your existing bank in your own name to this new saving account using this digital bank app, then that doesn't solve the problem lah. Because if I'm unbanked community, I don't have any, saya tak ada bank account lah begitu kan. Jadi saya mau guna ini digital bank because saya tidak payah pergi bank, mau buka account lagi, saya boleh buka online lagi. Tapi kau punya verification is to transfer amount daripada existing bank. Tidak solve the issue lah. Begitu. So that's my 2 cents. So about the GX Bank kan, they mentioned they cakap the digital bank kan, first dia apa. So kalau kita tengok dia punya digital banking punya apa ni, the website itself kan, dia dah mention one app, no branches, no queues, no brainer. So very bold punya statement lah daripada this company, okay, daripada Grab itself. So daripada sini we can visualize yang kalau macam the difference directly kan between the traditional punya bank and then the digital punya bank is memang dia tidak physical branches. So if you want to do macam anything else to do with macam if you have problem ini and everything kan, memang dia cakap di sini according to them lah, no queues. So you can directly cakap dengan orang, and then not just that, there are the customer supports that never sleeps. So always on the time. So everything, any problems ataupun urusan you have kan with banks kan, the usual banks, you need to go to the branch, cakap dengan punya orang, blah blah blah, everything macam tu kan. So this time, I think that's inilah orang punya one of the features kan, is you can directly buat semua tu online without apa pergi dengan orang punya apa lah branches ni. So that's one thing about dia punya GX Bank. Tapi most of the thing yang we want to do with bank pun is memang you can buat sudah online. Apa saja yang urusan personal saving, your own saving account lah. Apa saja urusan kau dengan bank, paling every few years kau pergi bank, saya mau tukar kad. Itu je lah. This one dia punya video card tu. Udah tahu lah. Jadi dia punya debit card pun it's a coming soon punya feature. Coming soon kan with Mastercard. Yeah. So itulah saya punya question is if I don't have any, kalau saya sendiri saya tidak nampak yang saya mungkin akan guna this app anytime soon. Sebab saya sudah guna banyak benda pun kan. Not just the traditional banks tapi yang lain-lain juga pun, macam ada juga try semua tu. Yang bagi facility prepaid card pun banyak juga. So unless diorang come up with something yang I cannot get from my traditional bank, it's just a matter of whether you want to open a new bank account atau tidak saja ni. But if let's say they can help solve the
unbank punya community punya isu yang orang yang tiada bank account to help reduce the financial apa semua kan, then I think it's something yang to worth looking into lah. As of right now, it's just another bank for me. Kalau nama dia pun the first digital bank, kalau macam bank sekarang pun kalau kita pergi, sebab dia bilang ke Unibank dia dalam tiada physical branch kan. Jadi kalau kita pergi bank sekarang pun, kalau kita terus direct pergi dalam punya branch kan, dalam still akan suruh kita isi online dulu ini. So tidak semua kau kena datang pergi physical branch. Dalam mostly dalam soft pun online juga macam tu. Yeah. So, mungkin boleh tunggu kejap lagi lah. As of now, it's just another. Is this another bank? Oh, but this one is something yang saya nampak macam, sebab this one is not a company yang datang macam tiba-tiba bah. It's actually it's one of the product yang daripada Grab kan. So from the tech perspective, saya tengok what they trying, because they started as just e-hailing punya company kan, My Taxi. Nama pun yang betul-betul yang biasa lah betul kan, sudah it's just to solve the issue with taxi, unreliable taxis, blah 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 blah. And now after more than almost 10 years, kalau tidak salah saya, almost 10 years, started in 2014 2015, they are now like a unicorn, and then they have almost everything, and the latest one is bank. So if you nak tengok daripada food, daripada transport, daripada mart apa semua bla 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 bla, and now they offering bank, even dalam app tu sendiri daripada small loans kan, you can it's almost like a complete ecosystem kan. It's a complete ecosystem. It's the same with kalau kamu tengok AirAsia, daripada start flight apa saja, and then lepas tu dia ada, sekarang dia pun ada juga yang ada insurance, ada prepaid, ada big pay, it's similar to BX Bank. Lepas tu dia ada, it's almost like a complete ecosystem. Then kalau I mean very very interesting to see lah yang you can actually build everything around people punya needs, then kau lock them in just nak saya. So in terms of the progression of the company, it's interesting lah. Yeah. Okay, itu sahaja untuk episod kali ini. Jangan lupa like, Share, Subscribe. dan komen down below. Jumpa di next episode. Bye! Bye bye.